En l'an de grâce 487, Clovis, roi des Francs, campe dans la ville de Soissons. Sous la tente royale, la favorite blonde Hilde file au rouet. Si batailler, c'est le métier journalier des guerriers. Nous, les amantes, on se lamente dans la tente, sous la tente. Et si le roi Clovis doit chevaucher son balfoir, Dieu, dites-moi quand, de ce camp, je pourrai ficher le camp. Frida, une autre fois tu secourras les haricots secs lorsque j'aurai fini de chanter. Ya. Ah, Frida, je m'ennuie comme un pot d'hydromel derrière un coffre. Quand je pense que ça fait 12 lunaisons que nous marinons dans la bouillasse devant cette dernière ville de Soissons, j'en deviens folle. C'est Clovis. Laisse-moi, Frida. Hail, Clovis. Bonjour, blonde Hilde. Bonjour. Vous n'avez pas l'air de suivre la rigolade, mon cher Sicambre. Voyons, déharnachez-vous. Asseyez-vous. Ouf. Et puis retirez cette couronne. Ah non, blonde Hilde, tout ce que tu voudras, tout, mais pas la couronne. Zut alors, si tu crois que c'est marrant d'être embrassé par un bonhomme qui garde en toute occasion sa couronne sur la tête, Blonde Hilde, ne bouscule pas la couronne ou je vais me fâcher. alors laisse-moi faire. Mets-la un peu en arrière, comme ça. Ah non, voyons. Si, ça te va mieux, tu sais, ça te fait plus jeune, je te jure. Ah, si tu voulais, mon petit coco joli. Amour, si tu voulais. Quoi? Moi, à ta place, je donnerais Soissons pour rien. Pour des haricots? Oui. Et je rejoindrais Lutèce, ta capitale. Oh, Lutèce. Ah, nous irions à Lutèce tous les deux. Tous les deux. Et mon cœur amoureux te verserait l'allégresse. Envoyez l'allégresse à Lutèce. Mais mon bibelot d'amour, je te promets que c'est impossible. Allons, allons, ça y est, tu n'es pas raisonnable. Tandis que je me débat avec les tracas de l'État, sur ton lit, quoi tu lis les poèmes de Géraldine. Blonde Hilde, quand je t'ai demandé d'être ma favorite, j'étais franc. Blonde Hilde, t'as vu que j'étais sur mes cartes de visite, l'envoi des francs. Puisque t'as accepté, y a pas à discuter. T'as tort de rouspéter. Tu m'avais dit comme ça qu'on vivrait à Lutèce. Est-ce ma faute si on ne parvient pas à mettre les menottes sur le soldat qui a approché le vase de Soissons? Pourquoi tu fais serment de rester là tant qu'il ne serait pas arrêté? Parce que je croyais qu'on le trouverait tout de suite. Quand je pense que le jour où Saint-Rémy a déposé sa plainte, tu as dit vite et tout, et depuis un an pas ça. Alors la rumeur publique accuse tes cousins, ton neveu et moi-même d'avoir trempé. Dans le vase? Naturellement. Oh, j'en suis vaseux avec ce vase. Tu vois bien, ma poule d'Austrasie, que je ne veux pas quitter Soissons. Où vas-tu? Je vais passer mes troupes en vue. C'est une manie. Enfin, si on te désignait le coupable. Je jure de l'exécuter séance tenante et de partir immédiatement pour Lutèce. C'est bien. À tout à l'heure! À tout à l'heure. Frida, va me chercher le chef de la police. Ya. Mademoiselle m'a fait l'honneur de me faire demander. Oui. Alors, monsieur le chef de la police, est-ce que vous vous moquez du monde? Mais... Laissez-moi parler. Comment? Depuis un an que le fameux soldat a barboté le vase de Soissons et que publiquement il l'a brisé d'un coup de francis, que vous n'avez pas pu mettre la main dessus? C'est-à-dire que... Ça va. Je sais, des témoignages contradictoires, naturellement. D'aucuns l'ont vu blond, d'autres brun. Certains ont affirmé qu'il était petit et rondouillard, alors qu'il en est pour l'avoir vu grand et mince. Si vous vous occupez de ce qu'on dit, je ne m'étonne plus que nous en soyons où nous en sommes. Que le roi soit bafoué, que je me ronge les ongles sur les bords de laine, vous vous en balancez, comme on dit à Lutèce. Eh bien, si dans une minute, vous n'avez pas trouvé le moyen d'indiquer au roi, qui passe sa petite revue quotidienne dans le camp, d'indiquer, dis-je, le bonhomme sur lequel doivent s'abattre les foudres de la justice, je vous garantis que vous aurez affaire à moi. Mais enfin, comment voulez-vous que je trouve en une minute le coupable que je cherche en vain depuis un an? Qui vous parle de coupable? Prenez n'importe qui, au hasard. Le vase de Soissons, je m'en balaye. Ce que je veux, c'est que le roi sorte de cette impasse ridicule. Si c'est ça, j'ai compris. Tout arrive. Il vous reste 50 secondes. Allez, rompez. Frida, je crois que tu peux faire les malles. Ya? Demain, au petit jour, que tout soit prêt à charger dans les chars à bout. Et à toute vitesse, nous irons à Lutèce tous les deux. Et mon cœur amour... Qu'est-ce qu'il y a? Mais ma parole, ce sont les guerriers qui acclament le roi, qu'ils ont hissé sur un bouclier. Mademoiselle, tout s'est passé comme vous le désiriez. Vous voyez que quand on veut... Mais voici le roi. Merci, Méleude, merci. Merci. Eh bien, fier
Sicambre, êtes-vous satisfait? Oui et non. J'ai un clou de bouclier qui m'est rentré dans la fesse droite. Toute médaille a un envers. Moi aussi, et ça ne m'amuse pas qu'il soit abîmé. Mais au fait, monsieur le chef de la police, comment avez-vous enfin trouvé le criminel du vase de Soissons? Il y a longtemps que je le filais, sire. C'est curieux, il me semblait plus petit, plus râblé. C'est possible. Comment ça? Qu'il est maigri, elle-même est rapetissé. Avec le progrès, sire, on voit tellement de choses. Tout de même, quand je lui ai dit, souviens-toi du vase de Soissons, Qu'est-ce qu'il a dit? Rien, il avait la tête pendue en deux. Alors tout va bien. Oui, tout va bien. Vos guerriers vous acclament. Je suis le Führer qui fait fureur. Le peuple va s'arracher les éditions spéciales que les journaux ne vont pas manquer de faire paraître. Les affaires vont prendre. C'est possible, mais que doit penser le vrai coupable? Ça, il doit bien rigoler. Enfin, le principal, c'est que cette affaire soit finie et que nous puissions aller vivre à Lutèce tous les deux. J'ai compris. Décidément, pour certaines choses, je commence à croire que les femmes sont plus fortes que les hommes. Et quand tu l'oublieras, mon chéri, je te glisserai dans le tuyau de l'oreille. Souviens-toi, souviens-toi, Clovisson, mon mignon. Souviens-toi, souviens-toi du vase de Soissons. Et si tu fais semblant de ne pas comprendre, je te répéterai encore beaucoup plus tendre. Souviens-toi, souviens-toi, Clovisson, mon mignon. Souviens-toi, souviens-toi du vase de Soissons. Souviens-toi du vase de Soissons. Clovis, souviens-toi du vase de Soissons.